Incêndio em Hospital Tuan Reamare, atual edifício Serviço de Saúde Municipal Bocau, acontece a terça-feira, né? Mais ou menos meio-dia, tuku San Rosin Rua, liu minuto San Rosin Lima, Maria Luísa da Costa, banhira hare ahihan edifício, halai sai, hodi bolu comunidade sira, hodi hasai sasani he edifício laran. Tadi hau horong is, ai suarnya. Antan depois hau sai mai hare, be ai suarnya nakonu tihe besa, kantornya maka halai sai. Halai sai hau kila dia na. Ai hang kanto. Ai dene ma ko hinde komunidad sir he krai kere ba. Halai sai mai ai juda to ge. Hase amne dokumen sir he laran. Responsável programa imunização Serviço de Saúde Município Baucau, Artemisia Guterres Ateten, incêndio ne acontece, tamba desconfia e circuito elétrico. Foi a mi fila ia 12:15 fila ba uma, mai be la to 15 minutos. Colega se telefone, colega serve la bisika edifício telefone kata ai han o edifício então ami então haura si tum fila fali mai hodi hare ai han duni ai han ami desconfia kata ne consulato si eletricidade ne be ai han ulu kusi ha dormitori ne be ia kusan sira ia ba sasan sira barak ma ami salva na lili komputador sira ami salva na mai be sida 100% ami salva tamba uma ai han si leteng hafoi na acontecimento bombeiros toqueda si fatin hodi hamate ahi. Tambah damatan kada departemen tunian takametin komunidade tengki halorahun vidru janelanian hodi lorisai sasan importante serviso Feliciano Venancio Belo, ZMN.